Écoutez, aujourd'hui je fais une petite vidéo de grêlon qui est tombé. Là c'est que de la flotte, hein, je vous le dis. Non, je ne suis plus sur Mailly, je suis sur Avalon. Pour ceux qui connaissent, et vas-y, ça commence à me cabousser. Donc voilà, attendez, voilà. Donc voilà, je reviens aujourd'hui parce que avec tous ces moments que j'ai eu à travers la famille et tout ça, donc là je suis revenu après des mois de disparition, on va dire. Donc voilà, là j'avais envie de vous montrer les grêlons, mais j'ai le téléphone qui a merdé au départ, donc j'ai pas pu vous montrer qu'il y en avait. J'espère en retrouver. Donc voilà, donc là c'est que de la flotte, hein. Faut pas non plus voir s'il y a des grêlons, hein. Là c'est des cailloux, ok. Voilà, attendez, y a pas. Putain, ça a fondu. Ah gros, son oignon, ça a fondu. Ça a fondu. En plus j'ai un problème au niveau du pantalon, ça commence à me gonfler. Attendez, ne vous inquiétez pas. Voilà. Donc non, bah là je peux rien vous montrer. Les grêlons sont partis, à moins sur les voitures il y en a encore. Je peux vous montrer sur les voitures. Ça va être on va me dire que c'est de la neige, oui, parce que c'est mélangé avec la neige. Mais voilà quoi, attendez, on va regarder sur les voitures. Voilà, vous le voyez, il y en a sur le... Vous le voyez, donc c'est en forme de neige bien sûr. Mais voilà, c'est tombé d'un coup. Si vous voulez, je vous mettrai la vidéo, si vous voulez la voir en commentaire, vous me le dites. Je vous montrerai comment c'est tombé. Et il y a un petit gros mot dedans. Ça frite sa mère, je préfère vous le dire. Oui, en effet, les grêlons, ça frite. Je vous le dis. Bon, bah sur ce, les amis, je vous souhaite une excellente bonne soirée. Et voilà. Ciao, ciao.